ijin, okjān ijin. Amen. Aolep music ro. Wow. Amen. Jouj im jutak ippān doon ilo ad wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Come on, jouj im kwaḷọk ainikied ilo raelepen rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol im kōmij nōbar eok Anij. Kōjeraaṃṃan kōm Anij jān dik ñan rūtto Anij Irooj. Irooj, ajwōj media, ajwōj music Anij ilo an tōl kōm Anij, ajwōj rein im rej tuning ippem ilo service in aṃ Anij. Jetōb Kwōjarjar, iien in ej aṃ kaanemkwōj armej rein aṃ Anij. Lotok kōm Anij. Irooj, kōmij jar Irooj im ajwōj karijeraṃ eo enaaj deliver e naan aṃ Anij, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ñan am pojak in roñjake ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm Anij. Irooj, kōjeraaṃṃan aolep service ko an King's im rej kōṃṃan ilo rainin Anij. Irooj, ij jar kōn armej rein aṃ Irooj. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etaṃ Jisōs. Amen. Kōmro ñe reiwōj ñan armej tūrin bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok. Come on, jouj im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar e kōn jerbal ko an reḷḷap rekabwilōñlōñ. Inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar e kōn jerbal ko an reḷḷap. Come on, jilkinḷ ṃaan, inaaj al, o, inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar e kōn jerbal ko an reḷḷap rekabwilōñlōñ. Inaaj nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo raelep, nōbar e aolep raan. Inaaj nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo raelep, nōbar e aolep raan. Anij eo aō, juon Anij eṃṃool, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, wōt ej ṃḷaḷ, ej jokwe ilo nōbar. O Anij eo aō, juon Anij eṃṃool, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, wōt ej ṃḷaḷ, ej jokwe ilo nōbar. Inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar e kōn jerbal ko an reḷḷap rekabwilōñlōñ. Inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar e kōn jerbal ko an reḷḷap rekabwilōñlōñ. Inaaj nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo raelep, nōbar e aolep raan. Inaaj nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo raelep, nōbar e aolep raan. Come on, Anij eo aō. O, Anij eo aō, juon Anij eṃṃool, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, wōt ej ṃḷaḷ, ej jokwe ilo nōbar. O Anij eo aō, juon Anij eṃṃool, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, wōt ej ṃḷaḷ, ej jokwe ilo nōbar. O Anij eo aō, juon Anij eṃṃool, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, wōt ej ṃḷaḷ, ej jokwe ilo nōbar. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free, bwe in free jān men. Ej jeḷọk ijin, enaaj lukwōj eō im kiiō ña ij loe aō bar liberty. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free, bwe in free jān men. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free, bwe in free jān men. Ej jeḷọk ijin, enaaj lukwōj eō im kiiō ña ij loe Praise God, ij take. Praise God, ij nōbar eok, ij take, kautiej ad Irooj. Bwe ej jerak, ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nōbar eok, inaaj wūjtak eok, inaaj Juon ippān doon kōnke Irooj. Kōnke Irooj gospel. Ippān doon ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. O Irooj, ippān doon ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. O Irooj. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool. Koṃṃool kōnke kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin ñan aṃ kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Letok aṃ kajoor bwe in kaju būruōm. Bwe in kaju būruōm. O kwōn ṇa wāween. O kwōn ṇa wāween Irooj. Kakajoor eō. Kakajoor eō. Ibuñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl Ña ij jar kōn kōmour, ña ij jar kōn kōmour. Ña ij jar kōn kōmour. Ña ij jar kōn kōmour. You are my God. Healing and power ilo etan Jisōs. Shabara te te te. Ña ij jar kōn kōmour. Uñūri ilo etan Jisōs. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, renaaj diwōjḷọk kōn ke kōmour eo aṃ ej bōk jikin. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. You are the Lord, my healer. Kōmour ilo etan Jisōs. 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 You are my God. You are my God. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Oh, Jisōs, koṃṃool. My healer. Jouj jen koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej. Irooj, ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij lewōj aolep rein rej nañinmej bwe kwōn bōktok kōmour ioon kajjojo family kein. Rein rej tune in barāinwōt. Ij jar kōn nañinmej kein rej pād ilo ānbwin. Nañinmej in cancer, nañinmej in tumors, nañinmej ko me rej pād. Irooj, kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kōn ri-pipit ko 39, kwōj bōktok mour, kwōj bōktok ājmour. Im jibboñōn in rainin kōmij jar bwe kwōn bōktok kōmour eo aṃ ioon kajjojo rein rej nañinmej, rein rej jutak kōn ro nukwier. O, ilo etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kwōj Anij in kōmour. Kwōj Anij eo eobrak kōn jouj im tūriaṃo. Jibboñōn in rainin kōm kōṇaan humble im lewōj kōm bwe kwōn kōmour kōm. Kōmour kōm Irooj Jisōs jān aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwinnōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im kōj jenaaj errā ippān doon im jar. Amen. Kwōban jar kōn juon men eo kwōjjab jeḷā. Eñin unin ad kajjitōk ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Kōnke en jejjet ta eo kwōj itōn kūr ñan Irooj kake. Ejjab kōnke Anij ejjab jeḷā. Ak eñin men eo ej kōṃṃan bwe kōjro en errā ippān doon. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ikōṇaan bwe kwōn kotak ainikiōṃ im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, Irooj Jisōs, ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Ij lewōj aolep men in aikuj kein am. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanbwijmaroñ, kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im kōmij kūr ñan Anij eo am ej kalliṃur ilo naan ko aṃ bwe kwōban likūt kōm. Im jibboñōn in ak raelepen rainin kōmij jar. O Jisōs, kōmij jar bwe kwōn kake im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Ilo etan Jisōs, kōmij kūr ñan eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn kōrọọl ḷọk pein armej ṇe iturūṃ im jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn rikaki ro ad. Ña ikōṇaan bwe kwōn kotak rikaki rein jined im jemed. Pastor Dan, Pastor Betty. Juon in conference ej pād iṃaan. Im jen jar bwe Irooj en letok ñan erro jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt im aolep rikaki rein ilo aer jutak likierro. Ej juon conference eo eḷap. Im ej kab kein kajuon ad naaj koba ippān doon ilo Dallas. Jen jar bwe Irooj en kōpeḷḷọk kōjām, en open door ilo kajjojo ta kein me jej aikuji ilo conference in. Hallelujah. Kotak rikaki rein ad ilo jibboñōn in. Irooj, koṃṃool kōn rikaki Tan im rikaki Pete. Ij kaṃṃoolol eok kōn jet rikaki ro kwaar kāālōt er bwe ren tōl kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Aet, kwōj lo būrueerro, kwōj lo kōṇaan, kwōj lo vision in ilo būrueerro. Im kwōj lo mejān reiṃaanḷọk kein aerro, Irooj Jisōs, ñan kōṃṃan bwe aelōñ in kingdom eo aṃ en erereḷọk, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein kwaar kāālōt er. Kōmij lewōj erro, conference in me erro ej host e, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Lewōj family in aerro, rūtto rein jineerro im jemeerro, ajri rein nejierro im jibwierro ilo aerro ettoḷọk jān er. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij jar ilo raelepen rainin kōn rikaki rein aṃ bwe kwōn pād ippāer. Ilo etan Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Praise God. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Oh, I'm so glad Jesus set me free. Oh, I'm so glad Jesus set me free. Oh, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free. Oh, on my way to heaven, I'm shouting victory. Oh, on my way to heaven, I'm shouting victory. On my way to heaven, I'm shouting victory. I'm singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free. Oh, on my way to heaven, oh, shouting victory. Oh, on my way to heaven, oh, shouting victory. Oh, on my way to heaven, shouting victory. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. Oh, Jesus set me free. Hallelujah. Ewōr jete ri-anjọ lowaan ṃwiin? Ij ba ewōr jete ri-anjọ lowaan ṃwiin? Ewōr jete kōṇaan anjọ? Hallelujah. Kwe ri-anjọ, ña ri-anjọ. Jaar kobatok lowaan ṃwiin en kwaḷọk jekjekin ke kōjro ri-anjọ. Toon wōt an Anij mour ilo mour ko ad. Toon wōt ad armej in anjọ. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan kwe. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ij ba ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin? Eo, jej itok bwe jen welcome e aolep ro raar kobatok ilo jibboñōn rainin. Ikōṇaan bōk iien in ṃoktata im kile Anij kōn kōrā, ikōṇaan kile aolep family, kile rikaki ro ad im rej ṃaantata ñan kōj wōj. Ekwe, jej itok bwe jen welcome e aolep ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein renaaj karuwainene eok, ak eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo an King Springdale ej makmake wōt. Ewōr ke juon, lelōñḷọk peiṃ. Kalikkar ilo juon kakōḷḷe. Hallelujah. Ñe kwō ri-Ṃajeḷ, kwōjeḷā ta eo ij ba ñan eok. Ejjab men in joke. Amen. Ñe ej kab kein kajuon, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ṃaan jein aṃ kobatok. Ri-etto ro rej ba ṃaan jein aṃ kobatok. Ri-pālle rej ba first time in aṃ kobatok. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Kōrā ñan greeter eo, ewōr juon. Ak ejjab waḷọk wōn. Praise God. Ak jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo ad eṃṃakmake wōt, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ilo etan Rikaki ro ad, global pastor, kobaḷọk rikaki ro jined im jemed. Im kōṃro ikōṇaan bōk iien in im kile rein me rej kab kein kajuon aer kobatok im pād ilo service kein. Koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttam ilo service in. Ijeḷā kwaar kōjenoḷọk bwe kwōn itok im kobatok ippaṃ. Im barāinwōt ro rej tune in ilo raelepen rainin, koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttam ilo service in. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe eñin men eo, aolep iien jej kakememej doon, kōjeḷāik doon, eklejia in ilo King Springdale ej ṃōṇōṇō in kadeḷọñ family eo aṃ im kōṃṃan bwe kwōn rūttoḷọk ilo mour in Jetōb ñe kwōj pukot juon aṃ jikin jar. Kōmin lukkuun ṃōṇōṇō in kadeḷọñtok eok im ṃōttam ilo arro jerbal ñan Anij. Amen. Ekwe, ewōr juon kaat renaaj lewōj ñan eok. Im kaat in ej ñan aṃ share etaṃ information ko aṃ, ejjab bwe kōmin jeḷā information ko aṃ, ak enaaj eṃṃan aṃ ilọk ak ilo iwōj ñan kapijuknen eo aṃ, ak jar, call eok im jar ippaṃ, im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service kein. Amen. Jouj im leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs. Ekwe erkein ej wāween eo jej kōṃṃane ilo aolep iien ñe ej lōñ ad relotok. Bar juon alen, koṃṃool kōn aṃ kobatok im kajjojo family, koṃṃool kōn aṃ kobatok im pād ilo iien kein. Ekwe jouj im lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise God. Kakkobaba wōt ilo kōjjeḷā in, jab meḷọkḷọk bwe July 10 raan ñan 19 raan ej conference eo ad im enaaj kōṃṃan, ejjab ijin, ej kōṃṃan ilo Texas, Irving, Texas. Ej 5 awa jān ijin. Im jouj jenaaj kobaḷọk ippān aolep extension kein an ri-Ṃajeḷ im kōṃṃane conference eo ad. Im jekōṇaan barāinwōt kakememej kajjojo family bwe kiiō kōjeañ ej bōnbōn raan. Ṃōttan wōt jejjo raan im conference in enaaj bōk jikin. Im ijeḷā aolep ro rej itok ilo trip in. Ekwe, juon men eo aorōk bwe kwōn pād ilo ta kein me jej kōpooji ñan conference in. Im kobaḷọk im ṃōttan extension kein adwōj jān Ṃajeḷ tok ñan mainland, koba Hawaii. Jouj jenaaj koba ippān doon im kōṃṃane conference in. Ilo raan in Jādede eo, ewōr 40 jiṃa ḷọk ñan 46 ñe ejiṃwe. Elōñ ro raar itok im peptaij im ij kajjitōk ippāer bwe ren wōnṃaantak. Aolep ro raar peptaij, jouj im wōnṃaantak. Wōnṃaantak, kōṃṃane juon line im jāllikḷọk ñan armej rein. Kōṃṃane juon line, why you guys, koṃ ej aṃ kilen joke. Jab joke men ṇe. Praise God. Amen. Elōñ jet rej pād ilo ministry. Im kaṃṃoolol Anij. Kar juon iien eṃṃan. Ekwe ikōṇaan bwe kwōn kajjeḷtok peim Ñan aolep rein raar peptaij ruṃḷọk iuṃwin dān. Im kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane. Jouj jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rein raar pād ilo peptaij in. Kajjuḷọk tok peiṃ, jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn aolep rein raar pād ilo iien peptaij in. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ededeḷọk aṃ kōṃṃane ta in kōmij aikuj in kōṃṃane ilo mour kein am. Ij kaṃṃoolol eok kōn likao im jiroñ youth rein im remaroñ in pād ilo iien peptaij in. Kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Bar juon alen leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rein raar peptaij. Enaaj kōṃṃan round ruo ilo naaj roll tok in jān Dallas. Im kaṃṃoolol Anij kar juon iien eṃṃan, jaar lo an elōñ family lukkuun enjoy. Ekar peptaij, picnic peptaij. Im ej juon iien eṃṃan ilo an kar lo elōñ mejān family aer kar kobatok. Im rainin jej itok bwe jen ekkat ine. Ewōr jete ri kkat lowaan ṃwiin? Ewōr jete epojak in ekkat? Ilo eklejia in ewōr juon adeañ vision. Im vision eo in ej 500 campus. Ak ewōr 500 jikin ko jej tōmak Anij kaki. Rainin eṃōj an ijutak Siloam Springs. Im jejjo allōñ ak jejjo wiik jān kiiō, jenaaj maroñ in kajutak together. Im wāween bwe jen maroñ in ilọk ñan ijekein im kwaḷọk kōn gospel eo, jej aikuj jet ro rej aikuj in katōk juon ine. Amen. Ilo wāween in, ej pojak ñan an jānij āt in jān Daily Seed ak ine eo jej katōke ñan Kingdom Builder. Ak Kingdom Builder. Ak kalōk jerbal eo an Anij. Im enaaj kōṃṃan, im ñe jenaaj kōn kalikkar ñāāt in jenaaj ijjinoe. Bōtaab rainin eṃōj an jānij ilo jet iaan eklejia ko an King jān Daily Seed ñan Kingdom Builder. Ej kalōk jerbal eo an Anij. Ej ṃōttanḷọk wōt Daily Seed in. Amen. Im ña ikōṇaan riiti tok ñan kōjeañ jān naan kein an Anij ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ine in. Elōñ family member kwō kōṇaan bwe kwōn katōk juon ine im tōmak kōn ro nukuṃ juon in iien bwe kwōn katōk iien in ak kwōn katōk seed in im tōmak Anij kōn ro nukuṃ. Anij riiti tok ñan kōjeañ 2 Korint 9 jebta 8 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba, innām im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ, ñan wōn, ñan koṃ, eḷap jān ami aikuj bwe iien otemjej en wōr ippemi men otemjej koṃij aikuji. Ta eo kwōj aikuji? Katōk juon ine. Ba Irooj, ña ij katōk ine in kōn ro nuku rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Irooj, ij katōk ine in kōn ajri rein nejū bwe ren diwōjḷọk jān college im bōktok jeraaṃṃan ñan family eo aō. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Aolep ren ba ippān doon, katōk ine in. Jej aikuj in katōk ine in. Paul ej ba ijin, im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj. Amen. Im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj bwe iien otemjej en wōr ippemi men otemjej. Kwōj jab kōṇaan jeraaṃṃan ke? Ilo aṃ katōk ine in, kwōj katōk ine in bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ilo eklejia in jilu men ko etōmak kaki. Nōṃba 1, an armej, men eo kein karuo, wānōk, men eo kein kajilu, jeraaṃṃan. Eñin kōjro ej kōnono kake. Kwō kōṇaan ke jeraaṃṃan? Katōk juon ine. Ba Irooj, ña ikōṇaan bwe ña, kōrā eo ippa, ḷeo ippa, im ajri ro nejū im generation ioon generation ioon generation en jeraaṃṃan. Ewi wāween? Katōk juon ine. Amen. Im rainin jej itok bwe jen katōk juon ine. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, im ij kajjitōk ippān ajri rein bwe ren jipañ eō. Leto letak envelope. Praise God. Armej rej itok ñan lọmọọr kōn ta eo kwōj kōṃṃane. Armej rein ilo Siloam Springs rej pojak in itok ñan lọmọọr. Armej rein ilo Together rej pojak in itok ñan lọmọọr. Ebajeet? Kōnke elōñ likao in Ṃajeḷ im jiroñ in Ṃajeḷ ro ilo King rej katōk ine in im tōmak kōn family kein. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj kōṇaan leḷọk ilo online. Tōmak epād ilo screen in ṃaan wāween leḷọk ilo online. Ak kwōpojak in leḷọk ilo envelope eo aṃ. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ña ikōṇaan bwe kwōn likūt first name, last name eo aṃ. Jej lo problem in bwe ear waḷọk ilo iiō eo ej mootḷọk. Unin an elōñ jab pād ilo top giver, kōnke ekkarere account eo aṃ. Ilo Sunday in kwōj last name kōn last name eo an mama. Ilo Sunday in laḷ kwōj last name kōn last name eo an baba. Eṃōj, ekōṃṃan bwe en ruo aṃ account. Unin an jab pād etaṃ ilo top giver. Amen. Hallelujah. Juon in seed bwe kwōn katōk juon ine bwe kwōn pād ilo top giver. Hallelujah. Elōñ juon pā ej kajutak juon. Come on, ajri ro. Jañin iien aṃ poub jān ālik. Reito reitak. Bwe kōjro en jab kọọte ta in armej rein rej kōṇaan katōke. Hallelujah. Elōñ ke jej likjab jāne, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ij kōttar taujin ṇe kwōj pojak in leḷọk im katōk ine kōn ro nukuṃ, ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Praise God. Elōñ ke jej likjab jāne. Jej itok bwe jen jar. Ikōṇaan bwe kwōn claim e ta eo kwōj tōmak Anij kake ilo aṃ plant seed in. Irooj, koṃṃool kōn seed in kōmij itok bwe kōmin katōke. Elōñ kōttōpar ko, elōñ men ko kōm kōṇaan katōk seed in ilo am tōmak kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Men in kabwilōñlōñ ej pojak in bōk jikin. Kōjeraaṃṃan ej pojak in bōk jikin. Armej ro nukuṃ rej pojak in itok ñan lọmọọr. Ro nukuṃ, ro ṃōttam rej pojak in itok im serve ñan eok ilo am itok im katōk seed in. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein ak pā kein rej pojak in leḷọk ilo rainin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Leḷọk ilo ṃool, ṃool in aṃ ṃool, lale bwe kwōn jab watōk. O leḷọk ilo ṃool, ṃool in aṃ ṃool, wūjlepḷọk ñan am Irooj. O Anij ej kōjeraaṃṃan, Anij ej kōmour, Anij eo ej kake am aikuj im ej kōjeraaṃṃan ro rej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Kwōn tuwak ilo rej ba, tuwak ilo rej ba, tuwak bwe iliṃaaj ṇoṇo. O tuwak ilo rej ba, tuwak ilo rej ba, tuwak bwe iliṃaaj ṇoṇo. O Anij ej kōjeraaṃṃan, Anij ej kōmour, Anij eo ej kake am aikuj im ej kōjeraaṃṃan ro rej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. O kwōn tuwak ilo rej ba, tuwak ilo rej ba, tuwak bwe iliṃaaj ṇoṇo. O tuwak ilo rej ba, tuwak ilo rej ba, tuwak bwe iliṃaaj ṇoṇo. O Anij ej kōjeraaṃṃan, Anij ej kōmour, Anij eo ej kake am aikuj im ej kōjeraaṃṃan ro rej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Hallelujah. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan en ba amen. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 2 Duteronomi 28 jebta. Kōjeañ ej riit jet eoon ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Juon eoon laḷwōj ñan jilu im ālikin kālaḷwōj ñan 15 im 16. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Juon eoon ej wōnṃaanḷọk im kōnono ijin ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ ko otemjej ioon laḷ. Koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj ami. 15, kālaḷwōj ñan 15. Im 16 ej ba, eḷaññe koṃij jab pokake Irooj ami Anij im jab tiljek ilo ami kōjparok kien im naan in keañ kein otemjej an ej jiroñ koṃ ak jiroñ koṃ rainin, innām men kein otemjej renana renaaj waḷọk ñan koṃ. 16, Irooj enaaj kọọle jikin kallib ak jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Ruo in kōttāik ikōṇaan bwe kōjro en kalimjeke. Juon, ilo ad pokake, ruo, ilo ad jab pokake. Ñe jenaaj pokake, Anij enaaj kōjeraaṃṃan. Ñe jeban pokake, ej waḷọk ijin bwe eḷaññe koṃij jab pokake Irooj ami Anij im kanooj tiljek ilo ami kōjparok kien im naan in keañ kein otemjej an ej jiroñ koṃ rainin, innām men kein otemjej renana renaaj waḷọk ñan koṃ. Kajjojo ilowaan ṃwiin, ña ij jab tōmak eñin kōṇaan eo arro bwe Anij en letok men ko rejjab eṃṃan. Kajjojo ilowaan ṃwiin, eñin kōṇaan eo ad bwe Anij en kōjeraaṃṃan. Ilo ta? Eñin ej kii eo bwe kōjro en maroñ in jeraaṃṃan. Aolep ren ba pokake. Jej aikuj in pokake. Pokake ej kii ñan jeraaṃṃan. Ak bajjek kōnke ej ba ilo 1 eoon, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ otemjej ioon laḷ. Ruo, koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj aṃ. Renaaj an wōn? Come on, jipañ eō. Renaaj an wōn? Renaaj aṃ. Im renaaj aō. Ilo ta? Pokake. Juon ṃōttan 10 ej kien. Im ñe kōjro naaj pokake kien, kōjro naaj jeraaṃṃan. Amen. Ñe kōjro ban pokake, innām kōjro ban jeraaṃṃan. Kalimjek ṃool ro me rejjab pokake. Ta eo ej waḷọk ñan er? Apañ, pen, jerata, jeraṃōl. Ebajjeet? Kōnke remeḷọkḷọk secret eo ilo jeraaṃṃan. Ewi? Ej pokake. Im rainin jej itok bwe jen pokake Anij. Ilo wiik in kōjro ej itok bwe kōjro en pokake. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eō letok envelope. Juon ṃōttan 10. Im men in joortak ko jet. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im jar. Ilo ad itok im leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Kwōj kōjeraaṃṃan kajjojo family. Kōmij itok jibboñōn in ak raelepenḷọk rainin bwe kōmin pokake ta eo kwōj jiroñ kōm. Kwōj kōjeraaṃṃan ro rej pokake. Kwōj kōjeraaṃṃan ro rej tiljek. Im rainin kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kajjojo raan kwōj kōjeraaṃṃan. Lewōj aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Im rein rej tune in barāinwōt. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Jisōs. Eñin ej Anij eo ekwōjarjar. Hallelujah. Rainin jej itok bwe jen bōk kwōjkwōj in Irooj. Eṃṃokta jān ad bōk kwōjkwōj in Irooj, ikōṇaan riiti eoon kein ilo ad kōpooj būruod ñan kōṃṃane ta in jej pojak in kōṃṃane ilo raelepen rainin. 1 Korint 11 jebta, ña ij riit 27 eoon laḷwaj ñan 32. Jouj im roñjake bwe en clear ta eo kwōj roñ ilo rainin. 27 eoon ej ba, kōn men in, eḷaññe jabdewōt eo ej ṃōñā bread in Irooj ak idaak jān kab eo an im jab kautiej Irooj, innām ewōr ruōn ṇae ānbwinnin im bōtōktōkin Irooj. Barāinwōt jabdewōt armej en etale būruon ṃokta innām ṃōñā bread eo im idaak jān kab eo. 29. Bwe eḷaññe ejjab kile meḷeḷein ānbwinnin Irooj ilo iien an ṃōñā bread eo im idaak jān kab eo, ej liaakḷọk e make ilo an ṃōñā im idaak. Eñin unin an lōñ armej ak iaami rej nañinmej im ṃōjṇọ im elōñ rej mej. Eḷaññe jej make etale kōj ṃokta, Anij ejāmin ekajete kōj. Ak Irooj ej ekajete kōj im kaje kōj bwe en jab liaakḷọk kōj ilo an liaakḷọk laḷ in. Meḷeḷein, kwō jañin ukeḷọk, jab bōk kwōjkwōj in. Kwō jañin kajiṃwe mour in pālele eo aṃ, jab bōk kwōjkwōj in. Ebajeet, Baibōḷ ej kwaḷọk ijin bwe eḷaññe ejjab kile meḷeḷein ānbwinnin Irooj ilo iien an ṃōñā im idaak, ej liaakḷọk e make. Hallelujah. Joḷọk jidik iien. Jisōs koṃṃool. Kajjitōk ippān Irooj bwe en jeorḷọk aṃ bōd. Karreoik eok. Kajoor in jeorḷọk bōd. Aet Irooj, kōmij itok ñan eok. Ṃokta jān am kōṃṃane ta in kōmij kōṃṃane. Clear e kōm Irooj. Clear e kōm Irooj. Ilo ad pojak in bōk kwōjkwōj, emaroñ in juon men eo kwōmaroñ in kajjitōkini. Ak ilo ad itok im bōk kwōjkwōj in Irooj ilo raelepen rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs, kwō kōṇaan itok ñan Irooj. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im enaaj jar ippaṃ. Ewōr ke juon? Hallelujah. Itok ñan e im boñ iṃaan. Ebwe lio, ewōr ke juon? Jesus Christ, Jesus Christ is the star. Ioon debwāāl, ioon debwāāl, ioon debwāāl, ioon Golgotha. Ewōr ke juon? Ej kwaḷkwaḷ eō bwe inaaj boñ iṃaan debwāāl. Itok ñan e. O, itok ñan e. Boñ iṃaan debwāāl. Jesus Christ. Jesus Christ. Ioon debwāāl. Ioon debwāāl, ioon Golgotha. Ej kwaḷkwaḷ eō bwe inaaj boñ iṃaan debwāāl. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep jab wānōk ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jisōs, koṃṃool. O, koṃṃool Irooj. Ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak im bōk juon aṃ kab ijin. Kajjojo family renaaj treat family ko aer. Wōnṃaantak ilo an wōnṃaanḷọk wōt worship. Rabababa. Come on, jab kōttar, wōnṃaantak. Hallelujah. Ro station in, wōnṃaantak. Bread in ej symbolize ānbwinnin Kraist. Ej ba kōn ri-pipit ko 39 rainin jej mour. Ñe ewōr nañinmej ilo ānbwinnōṃ, ña ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ im ba, Irooj, kemour eō. Irooj, ña ij jar kōn kemour eo aṃ. Bwe kwōn kemour aolep rein rej nañinmej ilo am bōk bread in. Kwōj ba kōn ri pit ko 39, kwōj bōktok kemour. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ear kotak bread in im ba bread in ej symbolize ānbwinnū. Im ear kōjeraaṃṃane ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kab in ej symbolize bōtōktōkin Kraist ear tọọrḷọk ioon Calvary kōn bōd ko ad. Ear kōjeraaṃṃane ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. O, koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Aiboojoj ñan kwe. Koṃṃool. Come on, ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol er ijo kwōj pād ie. O, koṃṃool Irooj. Koṃṃool, koṃṃool. Come on. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Ilo ad continue jutak wōt ijo kwōj pād ie. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ñan ippa. Exodus 33. Kōjeañ naaj riit jimjuon eoon laḷwaj ñan 14. Exodus 33. 7 ñan 14. Oh, Jesus. Ewōr jete im ejañ lo en ba amen. Jouj jenaaj kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Jabdewōt iien ri Israel ro rej bōjrak im kajutak iṃōn kōppād ko ṃweir, Moses ej barāinwōt kajutak im nuknuk eo ekwōjarjar, ña ilo juon jikin ettoḷọk jidik jān ijo rej jokwe ie. Raar ṇa etan ṃwiin im nuknuk eo iṃōn Irooj. Im jabdewōt eo ekōṇaan jeḷā ankilaan Irooj ej ilọk ñan ṃweo. Iien otemjej Moses ej ilọk ñan ṃweo, armej ro rekein jutak i mejān kōjām in iṃōn kōppād ko iṃweir im lale an ilen deḷọñ ṃweo. Im ālikin an Moses deḷọñ, juren kōdọ eo ekein wōnlaḷtak im pād ilo kōjām in ṃweo. Im Irooj ekein kōnono ñan Moses jān kōdọ eo. Ilo wōt iien eo, armej ro rekein lo kōdọ eo ilo kōjām eo, rekein buñ badikdik, im Irooj ekein jelṃae Moses im kōnono ippān, āinwōt an juon armej kōnono ippān juon jeran. Innām Moses ekein bar jepḷaak ñan ijo iṃōn kōppād ko iṃweir rej pād ie, ak Joshua nejin Nun, likao eo ej an ri jipañ, ekein pād wōt ilo eṃ nuknuk eo iṃōn Irooj. Im Moses ear ba ñan Irooj, eṃool bwe kwaar ba ñan tōl armej rein ñan āne eo, ak kwaar jab ba wōn eo kwōnaaj jilkintok ippaḷọk. Kwaar ba bwe kwō kanooj in jeḷā ña im kwōj ṃōṇōṇō ippa. Eḷaññe eṃool men in, innām kwōn kwaḷọk ñan eō ḷōmṇak ko aṃ bwe in maroñ in jeḷā ak jerbal ñan eok im kaṃōṇōṇōik eok. Kwōn barāinwōt keememej bwe kwaar kāālōt ri aelōñ in bwe ren armej ro doṃ. 14 āliktata, im Irooj ear ba, inaaj ilọk ippaṃḷọk im inaaj lewōj ñan koṃ anjọ. Jisōs, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōm pojak in roñjake naan eo aṃ ekwōjarjar. Naan eo ej itok jān kwe through kōm. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in kwōj pojak in jiroñ kōm. Pād ippa, pād ippān armej rein. Kōṃṃan bwe kōmin lo revelation eo kwōj kōnono ñan kōm. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive ta eo kwōj kōṇaan bwe kōmin receive. Kōpeḷḷọk lọjilñōm ñan roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Kōmaroñ eō ñan kōnono jān naan kein aṃ. Ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioō im ioon armej rein. Fresh fire ilo etan Jisōs. Itok im uñūr kajjojo ilo raelepen rainin. Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in. Ejjab an armej iien in. Aṃ iien in. Itok im kajook aolep jerbal ko tebōḷ ej itok bwe en kōṃṃani. Ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt, im aolep ren ba ippān doon, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Thank you, worship team. Wow. Ejjeḷọk iien eṃṃanḷọk jān iien eo an Anij. Amen. Praise God. Rainin ikōṇaan encourage eok im kōketak eok. Ebajeet kōnke ilo generation in kōjro ej pād ie, eñin men eo tebōḷ ej itok bwe en kōṃṃane. Ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kijepepeḷọk. Kōṇaan eo an Anij in bwe jen dāpdep wōt ippān. Jen ekkejel wōt ippān. Im jen ṃōttan ilo jerbal in ak ilo iāekwōj in. Amen. Im title eo iar bōktok ñan kōjro ilo rainin ej ba, Ioon Anij. Ioon Anij. Jej kalimjek bwebwenato in im lo bwe Moses ear ioon Anij. Ñe kwōnaaj lale ilo jebta ṇe 1 im jebta ṇe lukwōj, Anij ear leḷọk ñan Moses assignment bwe en tōl armej rein jān āne in kōṃakoko ñan ijo Anij ekōṇaan bwe ren pād ie. Im ñe kwōnaaj lale ilo aolepen eoon kaṇe, Moses ear jino an itōn complain. Ear jino an itōn kwaḷọk im ba, ña ij jab juon ri kōnono. Ña ij jab juon ri tōl ñan tōl armej rein. Ak ke Anij ear ba ñan e, Moses, wōn ear kōṃanṃan lọñiṃ? Wōn ear kāālōt eok bwe kwōn tōl armej rein. Kwōj kōnono ippān Kiiñ im kiiñ. Kwōj kōnono ippān Anij eo ear kōṃanṃan eok. Anij make ear ioon Moses im kōnono ñan e im kwaḷọk ñan e bwe enaaj pād ippāer ilo aer eṃṃakūt jān āne in kōṃakoko ñan ijo Anij ej kōṇaan bwe ren pād ie. Im aolep iien Moses ej itok iṃaan mejān Anij im kōṃṃao ippān Anij. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe kajjojo raan, kajjojo armej, joḷọk bōd, kajjojo armej ro ilo eṃ nuknuk ko aer rej eñjake juon eñjake eo eḷap an kajoor ilo an Moses itok ñan Anij ilo eṃ nuknuk eo. Ak ikōṇaan ṃōk kōjro en bōjrak ijin im kalimjek naan in ioon Anij. Emaroñ in itok bwijin kajjitōk, ewāween bwe in ioon Anij? Ta eo ij aikuj in kōṃṃane? Etke ij aikuj in ioon Anij? Rainin jej pād ilo juon epepen eo an keke. Kōjro jab aikuji jeḷā eo an kanniōk. Kōjro jab aikuji jeḷā eo an armej. Kōjro jab aikuji jeḷā eo an ro make. Ak kōjro ej aikuji Anij bwe en letok ñan kōjro jeḷā. Aolep ren ba jeḷā. Ewi wāween? Ej ioon Anij. Moses ear kōṇaan ioon Anij. Kalimjek ṃōk joñan jarlepju in Moses ear tōl er, taujin armej. Moses ear tōl er. Juon wōt eṃṃaan ear tōl taujin armej. Ña tōmak, ṃaan wōt line in Moses ear lo er. Aolepen line eo likḷọk ear jab lo wōn rein. Kwōj kōnono kōn taujin armej. Im ta eo Moses ear kōṇaan? Ear kōṇaan ioon Anij bwe Anij en leḷọk ñan e jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt im peran. Ebajeet? Kōnke en maroñ in tōl armej rein. Ekwe kwō tok ñan side in arro. Aet, kaṃṃoolol Anij kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ in. Ak eḷapḷọk jej aikuj in ioon Anij bwe jen maroñ in tōl family ko ad, jen maroñ in tōl jukjuk in pād ko ad, jen maroñ in tōl ro nukwōd. Ebajeet? Kōnke jejeḷā wōn eo jej ioone. Amen. Aolep iien Moses ej itok iṃaan mejān Anij im kōṃṃao ippān Anij. Im Anij ear kōṃṃane juon an bujen ippān Moses bwe eban eḷḷọk jān er. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo rainin. Nōṃba 1, ear kōjnoknok juon jikin an ioon Anij. Moses ear kōjnoknok juon jikin an ioon Anij. Ebajeet? Kōnke eban kōṃṃane ta eo emaroñ in kōṃṃane. Eban kōṃṃane ta eo ej kalimjeke. Ear aikuj in ioon Master. Ear aikuj in ioon Anij. Ebajeet? Kōnke Anij en leḷọk ñan e strategy, en leḷọk ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, en leḷọk ñan e kōttōbalbal ñan tōl armej rein. Ewōr jete ej kōṇaan bwe Anij en leḷọk ñan e jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt? Ña tōmak aolep lowaan ṃwiin rej aikuj bwe Anij en leḷọk ñan er jeḷāḷọkjeṇ. Ekwe imaroñ ke door naan in? Kōṃṃan bwe kwōn ioon Anij. Ejjab ioon Anij wōt ilo iien prayer meeting ko. Ejjab ioon Anij wōt ilo iien jar ko. Ak ewōr juon aṃ lokatok in jar ilo kapijuknen eo aṃ. Awa eo eṃ aṃ karōke bwe kwōn ioon Anij. Moses ear kōjnoknok juon an jikin ioon Anij. Amen. Im men eo jinoin tata ear kōṃṃane, ear kōjnoknok juon jikin an ioon Anij. 7 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba jabdewōt iien ri Israel ro rej bōjrak im kajutak iṃōn kōppād ko ṃweer, Moses ear barāinwōt kajutak eṃ nuknuk eo ekwōjarjar ṇa ilo juon jikin ettoḷọk jidik jān ijo rej jokwe ie. Raar ṇa etan ṃwiin eṃ nuknuk eo iṃōn Irooj. Woo! Raar ṇa etan ṃwiin eṃ nuknuk eo iṃōn Irooj. Jabdewōt eo ekōṇaan jeḷā ankilaan Irooj ej ilọk ñan ṃwiin. Jabdewōt eo ekōṇaan jeḷā men ko reṃṃan jān Anij ej ilọk ñan ṃwiin. Jabdewōt eo ekōṇaan roñ ainikien Anij rej ilọk ñan ṃwiin. Ewōr ke iien kwōkōṇaan ioon Anij? Ejjeḷọk ri Kristian ilowaan ṃwiin. Ewōr juon jikin Moses ear kōjnoknoke jān iṃōn kōppād ko aer im ear likūt ijin iṃōn Irooj, ijo emaroñ in kōnono ippān Anij im kwaḷọk aolepen complain ko an ri Israel rein. Aolep iien ri-Israel ro rej jino aer kōṃṃani ta ko rejjab aikuj in kōṃṃani, Moses ej itok iṃaan mejān Anij. Ebajjeet? Kōnke Moses ejjab maroñ kōṃṃane ta in emaroñ in kōṃṃane. Ilo iien eo kwōj itok im ioon Anij, Anij ej lewōj ñan eok peran im mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Amen. Meḷeḷein bwe ewōr an Moses iien ippān Anij. Kajjitōk eo in, etke Moses ear kōṇaan ioon Anij? Kōnke nōṃba 1, Anij en leḷọk ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Amen. Ear kōṇaan bwe Anij en leḷọk ñan e. Ear kōṇaan bwe Anij en tōl e. Ear kōṇaan bwe Anij en leḷọk ñan e wāween an tōl armej rein. Im ta eo ear kōṃṃane? Ear aikuj in kōjenoḷọk juon jikin an ioon Anij. Anij ear leḷọk ñan Moses maroñ bwe en maroñ tōl armej rein. Men eo kein karuo, eṃōj, ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Kajjitōk eo in ñan kōj wōj rainin, ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Kōṃṃan bwe en wōr jikin aṃ ioon Anij. Amen. Kōṃṃan bwe en wōr jikin aṃ ioon Anij. Moses ear kōṃṃane juon jikin an ioon Anij. Im ña tōmak eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane rainin. Jej bwilōñ kōn ta kein rej bōk jikier rainin. Jej bwilōñ kōn an armej im family jino aer ettoḷọk jān doon. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Jej aikuj in ioon Anij. Ebajjeet? Kōnke jen jar kōn ta kein rej bōk jikier. Amen. Kajjitōk eo in, ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Kōṃṃan aṃ iien ippān Anij. Armej ro an Anij ilo raelepen rainin, kōṃṃan aṃ iien ippān Anij. Kwōban make kōn ta eo kwōj kōṃṃane. Kwōban make kōn problem eo kwōj ioone. Kwōban make kōn ta eo kwōj face-i. Ñe kwōban kōjenoḷọk aṃ iien ippān Anij. Jemes make ej kwaḷọk ilo naan kein, koṃwin uraaktok im inaaj uraak wōj ñan koṃ. Ejjab ba kwōn uraakḷọk. Amen. Joḷọk bōd, ejjab ba ej uraaktok. Ak ej ba kwe kwōn uraakḷọk. Amen. Meḷeḷein ioon Anij. Aolep iien ej waḷọk men kein, ak men ko reḷḷap im reppen, kōṃṃan bwe kwōn ioon Anij. Ña ij jab kea ewi joñan mālejjoñ eo kwōj face to face kake. Ak ñe kwōnaaj ioon Anij, Anij enaaj ioon eok kōn ta eo kwōj face-i. Men eo kein karuo, raar kalimjek Moses im kōṇaan jeḷā ta eo ej bōk jikin. Amen. 8 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, iien otemjej Moses ej ilọk ñan ṃweo, armej ro rekein jutak imejān kōjām in iṃōn kōppād ko iṃweer im lale an ilen deḷọñ ṃweo. 9, im ālikin an Moses deḷọñ, juren kōdọ eo ekein wanlaḷtak. Armej ro raar kōṇaan jeḷā ta eo ej bōk jikin. Amen. Raar kōṇaan jeḷā ta eo ej bōk jikin ilo an Moses kōṃṃane ta in ej kōṃṃane. Im Irooj ekein kōnono ñan Moses jān kōdọ eo. Meḷeḷein, aolep iien Moses ej deḷọñ ilo an eṃ nuknuk eo, Anij ej wanlaḷtak im meet-i ilo eṃ nuknuk eo. Armej ro raar kalimjek Moses im kōṇaan jeḷā ta eo ej kōṃṃane. In ukōttok ñan kōjro rainin. Armej rej kalimjek eok im kōṇaan jeḷā ta eo kwōj kōṃṃane. Amen. Kwōj ke armej in ioon Anij? Kwōj ke armej in ioon Anij ilo kajjojo raan? Kwōn ioon Anij ilo kajjojo iien. Armej rein raar kalimjek Moses im kōṇaan jeḷā ta eo ej waḷọk. Amen. Nōṃba 3, men in kabwilōñlōñ ear waḷọk. Ear waḷọk men in kabwilōñlōñ. 9 eoon ej ba Irooj ear kōnono ñan Moses jān juren kōdọ eo. Imagine wōn emaroñ kōṃṃane. Ejjeḷọk juon emaroñ in kōṃṃane. Anij wōt emaroñ in kōṃṃane. Amen. Ear kōnono ñan Moses jān juren kōdọ in. Im men eo ej bōk jikin ilo an kar Moses kōṃṃane, nōṃba 1 ej jar. Ear jar bwe men in kabwilōñlōñ en bōk jikin. Jar ej kōṃṃan bwe men in bwilōñ en bōk jikin. Amen. Jar ej kōṃṃan bwe kwōn eddekḷọk. Jar ej kōṃṃan bwe kwōn wōnṃaanḷọk. Jar ej kōṃṃan bwe kwōn kajoor. Kwō kōṇaan ke bwe men in bwilōñ en bōk jikin ilo mour eo aṃ? Emaroñ ke ba ñan eok ilo rainin, eñin ej key eo, ej jar. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, jar ej key eo ñan kwe im ña. Bar juon, jar ej key eo ñan kwe im ña. Moses ear armej in jar. Amen. Ear jar ilowaan ioon Anij. Jar ej bōktok men in kabwilōñlōñ ñan kwe im ña. Amen. Jar ej bōktok men ko reṃṃan ilo aṃ ioon Anij. Jar ej bōktok men ko Anij ej kōṇaan bwe jen iooni. Im āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōj, kwō kōṇaan ke ioon Anij? Kōṃṃan bwe wiik in en juon wiik eo kwōj kōjenolọk eok im ioon Anij. Ña ij jab kea joñan ta eo kwōj face e, mālejjoñ rot eo kwōj ioone. Ak ñe kwōnaaj ioon Anij, ña imaroñ ke ba ñan eok rainin, ewōr juon Anij eḷapḷọk jān ta eo kwōj face e. Emaroñ ilo relationship eo aṃ. Emaroñ ippān family eo aṃ. Emaroñ ilo jikin jerbal eo aṃ. Elōñ men ko kwōj face e reppen. Ak ilo side eo an Anij, im ilo aṃ naaj ioon Anij, aolep men rej impossible. Ebajeet? Kōnke Anij ej ioon eok ilo iien eo kwōj ioon Anij. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ioon Anij. Kōṃṃan bwe kwōn ioon Anij ilo wiik in. Amen. Kōṃṃan bwe kwōn ioon Anij ilo aolep raan. Ejjab raan in Ṃande kwōj ioone, Juje kwōj joḷọk. Aolep raan kwōj ioon Anij. Ebajeet? Kōnke elōñ men ko kōjro ej kōṇaan bwe Anij en bōk jikin im en kōṃṃani ñan kōjro. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Jej aikuj in ioon Anij. Armej ro an Anij ilo raelepen rainin, kōṃṃan bwe en wōr aṃ iien ioon Anij. Kōṃṃan bwe en wōr jikin aṃ ioon Anij. Amen. Kōjenolọk juon aṃ iien, kōjenolọk juon jikin aṃ ioon Anij. Ebajeet? Kōnke eñin ej key eo ñan kwe im ña. Ñe kōjro ban ioon Anij, innām epen arro ioon men ko reṃṃanḷọk ilo mour ko ad. Jutak ijo kwōj pād ie. Jej aikuj in ioon Anij. Jen ioon Anij ilo wiik in. Jen ioon Anij ilo family ko ad. Jen ioon Anij ilo jikin jerbal ko ad. Amen. Hallelujah. Jej aikuj in ioon Anij. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm maroñ roñjake. Aet, kwōj kakeememej kōm im kwōj jiroñ kōm bwe eñin ej key eo bwe kōmin maroñ dibuk men ko reḷap im reppen ilo mour in. Ej ilo am ioon eok. Kwōj ioon kōm im kwōj letok ñan kōm maroñ. Kwōj ioon kōm im kwōj letok ñan kōm kajoor. Kwōj ioon kōm im letok ñan kōm wāween. Kwōj ioon kōm im kwōj letok ñan kōm men ko reṃṃanḷọk. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Hallelujah. Bok iṃaan aṃ throne, aolep likūt crown ko aer ṃaanḷọk Anij iṃaan. Hallelujah. Aolep armej ippān jet. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Bok iṃaan aṃ throne, aolep likūt crown ko aer ṃaanḷọk. Anij iṃaan, kwe eo kwōj ba. Kwe eo kwōj ṃaan. Kwe jen kwe aolep. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs. Ijeḷā ededeḷọk aō kar bar karoñ eok āinḷọk. Ak eñin ej iaḷ eo bwe kwōjro in jolōt mour indeeo. Anij ear jab kōṃanṃan kwe im ña bwe kōjro in ilọk ñan hell. Anij ear kōṃanṃan kwe im ña bwe kōjro in ilọk ñan ijo ej kōṇaan bwe kōjro in pād ie. Kwaar roñjake naan in ilo rainin im kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon, lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20, ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jān raan eo kwōjro ḷotak ñan rainin, Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Imaroñ ba ñan eok im encourage eok, enough is enough. Limo ko an laḷ in eban bōkḷọk kōjro ñan mour indeeo. Limo ko an laḷ in rej jeṃḷọk wōt ilo iien eo kwōnaaj bōk kūtuōṃ. Kajjitōk eo in, kwōn pād ia? Ña ij jab akweḷap kōnke kwōn member in King. Ij kwaḷọk men in bwe kwōn kōpooj eok kōn jepḷaaktok eo an Jisōs. Ej ba enaaj jepḷaaktok im bōk ro raar tiljek ñan e. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im ij kalliṃur bwe inaaj tōl eok ñan itok ñan Jisōs. Hallelujah. Ewōr ke juon ilo ad joḷọk jidik iien? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, kalikkar ilo comment ṇe aṃ bwe ña in juon rikaki. Hallelujah. Ewōr ke juon? Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon? O Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Jisōs ej iaḷ eo, ṃool eo, mour eo. Eñin ej iaḷ eo ñan kwe im ña. Ilo aṃ itok ñan e. Jisōs. Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ak lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Come on, Jesus. Jisōs, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Im ta in kōm ar roñjake? Kōm ar roñjake juon naan eo Anij ej kakeememej kōm bwe eñin ej kii eo. Meñe kōmij ioon men ko reppen, meñe kōmij ioon mālejjoñ, ak eñin kii eo kwōj jiroñ kōm bwe kōmin ioon eok Anij. Kōṃṃan bwe wiik in en wōr iien ko am ippaṃ. Kajjojo ri Kristian, Irooj ña ij jar bwe ilo wiik in renaaj jino aer kalōk juon jikin aer ioon eok Anij. Men in kabwilōñlōñ ej pojak in bōk jikin. Signs and wonder ej pojak in bōk jikin. Aolep kōjām ko raar kilōk renaaj peḷḷọk kōnke kōm jeḷā ta eo kōmij kōṃṃane. Kwōnaaj open door. Kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ko raar kilōk jān kōm. Opportunity enaaj peḷḷọk ñan kōm kōnke kōm jeḷā secret eo kōmij aikuj in kōṃṃane ilo wiik in. Ña ij jar kōn generation bwe renaaj jino aer challenge er im kōṇaan ioon eok Anij. Eḷapḷọk jān ta ko rej ioon ilo mour in. Eñin kii eo kwōj jiroñ kōm Anij ilo raelepen rainin. Moses ej example ñan kōm ilo an kar tōl armej rein, ilo an kar go through aolep men kein ear iooni, ak ear jab meḷọkḷọk bwe en ioon eok Anij. Kwaar letok ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Kwaar letok ñan e kōttōbalbal. Eñin kōṇaan eo am ilo wiik in Irooj, ilo am naaj ioon eok.